podejdź za mnie dobrze? Idź się do kuchni, tak się do kuchni, tak? Chodź, zrobimy obiad. A ja zaraz będę z powrotem. Dobrze, czekamy. 20 minut później kobieta dociera do szpitala. Jagoda czeka już na nią. Dlaczego ty nie robisz? Powiedz mi dlaczego? No, bo uciekasz, nie dałeś znaku, gdzie Jasiu! Słoneczko! Jaśko! dobrze, że się o ciebie martwimy, tak? Ale nie ma powodu, zaraz mi się nie stało. Zaraz się coś nam robi. No musisz za każdym razem mówić, gdzie jesteś. Tego telefon dzwoni. To jest telefon Norberta. Jasiu, chcesz to? Sara. Dobra? Halo? Anna Hajnowski. Ewa Mamenki. Dziękuję. To się nazywa performance. Ja też się denerwuję. Body art. Co się stało? Ale o czym mówię? Nie do buzi, nie wolno. Nie wiem, co to znaczy. Nie wolno. Ograniczysz jego swobodę artystyczną. Słucham, Jasiu, nie wolno. ale ja wiem o co to. Jasiek!